Tamado hami pengulian huriatta pasahaton dihita sude amanami inanami dohot na pasobulung. Selamat hari Natal marita saluhuna. Anggia ma di Hararota, di Obason, di Parsawarata, ima di pesta Natal na paduahon, na martemahom may Jahoba papatar hatua ota. Anggia mama bualas neroha dihita, lahau mamuji pasangapod debata. Atong tapara di marohata, marhaho mamahita satokin. Amin. Tapuk kama pamujiota, marede mahita sian bukwede nomor 40 ayat sada rodi ayat tolu. Bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia namano palangit dohot tanon. Amen. Naung gabe patardo hanguluani, nunga huidahami, gabe huhatidakon, jala hubaritahon hami Tuhamu, hanguluan na sa leling-leling na. Nang adokya diadopan ni amay, gabe di papatar Tuhami, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Hartang yang mahita, ali Tuhan debata amanami na di Banua Gijang, marroha ama doho Tuhami halak berdosa nadangolon. Alanii dileokodo anakmu nasasadai Tuhan Yesus Kristus. Asa porseya hami jala dapotan hanguluan marhite sianibana. Namangido do hami nuaing tuho suru matodim nabadiai turohanami. Asa manahan hami sahat rodi ujungna di bagasan haporseaon nasitong. Jala asa mertua hami, marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Kudul mahamu. Tabigema ede puji-pujian sian korina parari Kamis. Tauduti mamuse, tapuji tu hatta marede sian bukwede nomor 50 ayat 5 1 ono.
Puriani Tuhatta, tabigema hatani Tuhatta, songon patujoloni jamita, di pesta Natal na paduahon sa darion, ima natarsura di Titus 3 ayat 4 1 ayat 7. Asa tajahama margati soring, di ayat naparpudi rapita majahasa. Titus 3 mamukka maisian ayat 4 sa rodi ayat 7 tongonom mahatani di bata. Alai disima tarida habasaun ohot habasaron ni di bata si paluahita. Naung niusehoni tu hitas buas marhite Jesus Kristus si palua hita rapita majahasa asagabe tigor hita pinahain niasi ni rohana jalasitean hanguluan sa leleng-leleng na manghuton pakirimoni songoni masahana martua mahalak amanangion hata ni dibata naupeopsa jala na mangulahosa. Amen. Tapuji Tuhata marede mahita sian bukwede nomor 10 pulsada ayat 2 1 ayat 3. Puriani Tuhatta samarningo majohita satok dia kadosa na taula diari nang salpui na taula maradopo dongatta keluarga tarlumubi may maradopo debata asa Roma hita marsobba manopoti jala manolsoli sudedo satai partangiang mahita di bagasa rohata. Alea manami parholong roha, rodo hami marsoba tuadupamu, manopoti jala manolsoli sudi dosa dohot pangalasion nami. Asima roham di hami, sesama sudi nasajat dohot dosa na huway kami di jolom. Ala ni holong ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, namate mokop pami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosa. Ay songono do holong ni rohan ni debata di portibion. Pola do anak na nasasaday di lehon. Sa unang mago ganup na porsea di ibana. Asa hanguluan na sa liling-liling na di ibana. Hasangapon di debata na di gijang. Amen. Kudul mahamu.
Tapuji Tuhatta, mari mahita sian buku de nomor 56 ayat 1 ayat 2. Priani Tuhatta, abigi mahata ni dibata, songo tudalan ngulune baru di parsaurata di obason, ima natar surat di Rom bidu 10 ayat 10, songo nom mahata ni dibata. Ia parholong ni roha, dang diulahon na jahat tuak kadongan. Asa haholongon ni rohaido tutu hagogok ni patiki songoni mahata ni debata rak maita mangidogogo tutu hatta debata ale Tuhan debata ay pargogoi mahami mangulahon nahobar tuhatami amen. Tapuji mamuse tuhatta rede mahita sian bukwede nomor 47 ayat 4 atau ayat 5. Huriani Tuhatta,
Tahatidak ko mahaporsiyaw tay, songon na hinatidak ko ni dongata sa haporsiyaw di portibion, rap madok mahita. Au porsia di debata Jehovah, doama pargugo na suhatu dosan, manopalangit dohotano. Au porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabi-gabian siya todi parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na manaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mati tarpajal luibana di hau pinarsilang, jalatua tubanua torudung di tanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, au hudul siamun debata Jehovah, amanai pargogo na suhatu dosani, disibay bana pay mulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea di todi parbadia, ladong sada huria na badia, huria hatopan nyala Kristen akan na badia, tohot dihasisan ni dosa, tohot dihatai na madok, pula mangulu do sogot daging ni halak naong mate, dohot dihanguluan na sora suda. Amin. Dul mahamu. Lau manomu-nomu hata ni tuhatta, puji tuhatta, marede mahita sian buku ede nomor 52, ya sada di ayat tolu. Oh
Dame na sumurong asyan saluhu na roha, ima na mga romoti, ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus. Amen. Aka na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, turpuk jamita dihita di Natal paduahonon, ima na nenet siyan bit Psalmen siya puluwalu ayat sada ro di ayat siya ajahama marsorek-soreng. Psalmen siya puluwalu ayat sada ro di ayat siya. Tak mulai mak. Edeho kamu ma di Jehovah dene baru sada ay nunga ipabahen ibana aka halongangan nunga ditupahi siamunai doho tanganna nabadiai ibana. Nunga diingot ibana asini rohana dohot hasitongan na tu bagas ni Israel nunga diida luhut ujung ni tanoon hatuaun ni debatata. Puji hamu ma Jehovah marakup arbab mardongan arbab dohot suara ni ede. Mardoroma laut rodi isina, portibion rodi pangisinan. Rap manguduti mahita. Di jolon di Jehovah ainunga ro ibana laho manguhum tanoon, uhumon nama portibion marhite-hite hatuigoran, dohot aka bangso marhite-hite hasitongan. Asa takas dihita hujahama muse di bagasan bahasa Indonesia. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Tuhan sebab ia telah melakukan perbuatan-perbuatan yang ajaib. Keselamatan telah dikerjakan kepadanya oleh tangan kanannya, oleh lengannya yang kudus. Tuhan telah memperkenalkan keselamatan yang daripadanya, telah menyatakan keadilannya di depan mata bangsa-bangsa. Ia mengingat kasih setia dan kesetiaannya terhadap kaum Israel. Segala ujung bumi telah melihat keselamatan yang daripada Allah. Bersorak-soraklah bagi Tuhan, hai seluruh bumi, bergembiralah, bersorak-sorailah dan bermasmurlah. Bermasmurlah bagi Tuhan dengan kecapi dan lagu yang nyaring, dengan napiri dan sangkakala yang nyaring. Bersorak-soraklah di hadapan Raja, yakni Tuhan. Biarlah gemuruh laut serta isinya, dunia serta yang diam di dalamnya. Biarlah sungai-sungai bertepuk tangan dan gunung-gunung bersorak-sorai bersama-sama. Di hadapan Tuhan ia datang untuk menghakimi bumi. Ia akan menghakimi dunia dengan keadilan dan bangsa-bangsa dengan kebenaran. Sedemikian jauh pembacaan firman yang saya bacakan dari bahasa Indonesia. Hamu akka hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo turpuk sadarion madok ya hauluauni di patupa di bata tu bangso Israel. Hauluauni di patari dohon Tuhan di bata olan tu bangso Israel. Alai Natal na baru ta pestahoni madok ya hauloni di patupa di bata sadok tu sude bangso. Tu sude bangso. Dang holan tu bangso Israel. Jaladang holan tu bangso humaliang ni aka permahan. Dang holan tu bangso Yahudi.
alai tu saluhutna bangso termasuk mahita dison. Ujahama di bagasan bahasa Indonesia Lukas 2 ayat 10 tu 11 do 11. Jangan takut sebab sesungguhnya aku memberitakan kepadamu kesukaan besar bagi seluruh bangsa. Bagi seluruh bangsa. Hari ini telah lahir bagimu juru selamat, yaitu Kristus Tuhan di kota Daud. Jadi tu sude bangsa do dung roh Tuhan Yesus haluoni dang holan tu humaliang ni bangsa Israel dan holan tu bangsa Yahudi dan holan tu akapir parmahan na ditopoti para suruh-suruani dakolani alai tu sude bangsa termasuk mahita dison. Baik ibu saudara, mau kana hinaholongan di bagasan Kristus Yesus. Molo turpukta madok marsurak-surak ma hamu edehon hamu ma edene baru ala pabahenan na sokal ot haluan na pina tiari dahon ni Tuhan debata tuhita. Haluan na binaksud na dison dang na holan haluan na ta alami na ta jalo di ari parpudi. Haluan na didok na disong dan haluan di akhir zaman. Dan haluan eskatologis. Di hari parpudi dung salpe pe pertibion asa jalota haluani dang iba. Alai dison na dimaksudna haluan na pinatiridahon debata tu saluhut bangso ima haluaon masa kini. Haluaon cisaun narion. Termasuk dua haluaon na boy ta jalo ta alami sehari-hari di bagasan ngulut ta siap hari. Haluaon na boy ta rasahon na boy ta ida di bagasan ngulut ta siap hari. Contohnya boy hita marhosa tabereng keluarga ta sehat sudena, margogo hita mangulahon nasa siulau ta nasa tanggung jawab ta, boy hita marpikir dengan, boy hita berkarya, on bentuk-bentuk haluaun masa kini na pinatiari dahon debata tu hita. Alanima hita ikon memuji debata. Marhitehon edene baru. Dohot sude katino panai ikut do memuji debata. Sude aka rura. Dohot aka dolok-dolok, aka laut. Sude ikon memuji debata. Mangolopon sude nasa pabahenan ni Jehovah kita. Kamu dengan sahabat porsen di bagasan Kristus Yesus, gudang do alasan niya kahalak na porsea, lau memuji-muji debata, memuji-muji Tuhani. Jala gudang do cara na boy binahen niya kahalak na porsea, au memuji debata. Sebagai alasan ta memuji debata, ima fakta, ima na perjaga na sokal do debata maradopo kita. Dia adalah pemelihara ajaib. Perjaga na sohea modum. Godang beban hidup na boy ta alami. Godang aka persoalan-persoalan na boy songgop di bagasan nguluta. Alai marhite huaso. Dohot marhite pajagan ni debata tu hita boy sude tak adopi. Boy hita menanggung menghadapi sudenai, boy tak atasi saluhut nai pinuji ma Tuhani. Akadongan sa porsan di bagasan Kristus Yesus
songon cara nalaho makamolatehon dengan bahasa ni Tuhan didok perpesalmen edehon hamuma edene baru tu debata edeho kamuma edene baru tu debata hamu dongan sa porsan di bagasi Kristus Yesus dengan manian molo go puji-pujian kita di ngoluta dengan manian molo go puji-pujian kita di rohata di pamangata manang di dia peita manang aha pe sulauta terus kita mangedehon puji-pujian makarhon na dinggat di bagasan ngoluta adong do sada hutada sada direktur perusahaan natoktong memuji-muji di bata natoktong saya dong puji-pujian di pamanganna misalnya kata-atai mahita sa unon adong masibuaton na manang tu dia sabala tu manang tu lamari mangaluli manang sesuatu di perdalanan ikon maredde di mana ya. Puji hamu itu mulak muse maredde manang tu dia bebana morot saya dong puji-pujian di pamanganna saya gok puji-pujian mai bana narohaku sitiru wodon edeho kamu ma edene baru tu debata kok puji-pujian ma ngolumuna ahema gok puji-pujian pamangamuna kamu akan pinarhamaul di bata behado molo di jabuta tahe makarejo hodsi karejo nota ita di jabuta saya maredde hita ku berbahagia maredde hita dungso nang rohaku manang aha pesulota manang dia pesi karejo atta karejo setiap hari di jabuta nasomar nasidungi wah molo selalu puji-pujian di pamangata wah molo saya ruar siapa mangata ede puji-pujian tu Tuhan ya. Rata badugugu teh makarejo nasa si karejo tadi jauh mengepel mainata puji-pujian sambil marede terus manuci piring sambil marede manuci pakaian sambil marede mangalopa sambil marede lalalam do abado tabuna teh nanilopane hamudongan sa porsian di bagasi Kristus Yesus go puji-pujian ma ngolumuna edeho kamu ma edena baru tu debata Jehovah marede mahita mariya mahita marsorak-sorak mahita alani pabahinan di bata alai dang holan cara si songuni nabui tapatari dahon sebagai puji-pujian tu debata dang holan cara si songoni buido puji-pujian ini marhitehon padohan namar memberkati melalui kata-kata yang manis kata-kata na tabu begion dang risi-risi buido tapataridahon puji-pujian tu debata marhite pangalahotane baru melalui ketaatan yang baru puji-pujian di debata marhite pabahenan nadinggan puji-pujian tu debata marhitehon mabai dirita gak bisa sama yang baik bagi orang-orang
Puji-pujian debata menjadi istri yang baik di rumah, menjadi suami yang baik di rumah, menjadi orang tua yang baik di rumah, baik bagi anak-anak. Hamu akan pinarhamol debata, buasa mahita ikon memuji-muji debata, songunan niajarhon persalmen tuhita melalui turpuk atau renukan sonari. Buasa mahito ikan memuji debata. Dengan sa porsion di bagasan Kristus Yesus, puji-pujian na adong di bagasan nguluta, ima tada na porsia hita mida debata. Puji-pujian adong di bagasan nguluta, ima tada na mangasahon ibana dohita, na mangasahon debata dohita. Puji-pujian na taparat pataridahon di bagasan nguluta, ima tada na marpos ni roha hita tu debata. Buasa mahita ikan memuji-muji debata, alana ujian tu debata Jehovah kabe mual ni nasaha gogota doi menghadapi segala sesuatu yang mungkin terjadi di dalam kehidupan kita. Puji-pujian tu debata gabe sumber hagogota aradepon aka namasa dinguluta. Puji-pujian itu adalah kekuatan kita. Puji-pujian itu adalah semangat kita. Alani itike ro tantangan masa parukilon dihita, badai menerpa, naikon dotoktong hita pangadopi saluhut nai marhite-hite pujian tu debata. Toktong mahita beribadah, toktong mahita pasahato dirita, toktong mahita martangiang. Asasiani roh hagogon tuhita lau menghadapi nasa namasa di bagasan ngulutai. Puji-pujian tu debata gabe hagogota menghadapi segala-galanya. Biar mida Jehovah paluahunita sian nasa biar menghadapi segala-galanya. Kamu dengan sa portion di bagasan Kristus Yesus, molo adong puji-pujian di rohata, dang boy kuaso manang dia pe, na boy mengupati sian bagasan rohata. Sukacita itu tidak bisa diambil oleh pihak manapun. Kalau kita dalam hidup kita penuh pujian, maka tidak satu hal pun yang dapat merampas sukacita itu dari dalam diri kita. Salnai hudokon amuakadongan di bagasan Kristus Yesus, puji-pujian tu Jehovah gabe mual hagogota doi laho mengadopi nasa perkara-perkara anguluata. Gabe hagogodo puji-pujian ini dihitam. Ngolu nagok puji-pujian tu Jehovah manangisepe di bagasarwana gok puji-pujian tu Jehovah ikon berengon nama hasok kalon ni debata berengon mana abasaron ni debata di bagas nasa peristiwa ningoluna. Orang yang di dalam hatinya ada puji-pujian kepada Tuhan akan melihat kebesaran Allah. Orang yang di dalam pikirannya, di dalam mulutnya ada puji-pujian kepada Tuhan
akan melihat kuasa kebesaran Allah yang berkarya, bekerja, mangula di bagasan nguluna. Saudara-saudara kekasih dalam Kristus Yesus, jangan dong biar ta menghadapi segala perkara-perkara kehidupan molo puji-pujian kita di bagasan guluta. Atong hamu kadongan di bagasan Kristus Yesus tadopi ma sudi tantangan, sudi parukilon, tadopi ma sudi permasalahan di nguluta di bagasan jalan marhitiun puji-pujian tu debata Jehovah. Amin. Martang yang mahita. Aliaman amin dari mondo gijang nunga hubege jala hutangi-tangi hami hatam nama makulingi hami ditikion. Bahen ma hatami gabe hata nama ngulu di rohanami. Na gabe puji-pujian di ngulu nami. Asa siani dapat hami hagugun lau menghadapi akka namasa di ngulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martang yang hami tuho. Amin. Mari kita. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami di sorga, kami datang ke hadapan-Mu membawa anak-anak kami kepadamu. Kasihani dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan peliharalah hidupnya, agar mereka bertumbuh dan dewasa di dalam iman dan pengharapan kepadamu. Teguhkanlah anak-anak-Mu ini agar setia sampai akhir dalam perjalanan menuju kehidupan kekal, di dalam nama Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak-anak yang akan dibaptis hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus yang mengatakan, karena itu pergilah, jadikanlah semua bangsa muridku dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah aku menyertai kamu senantiasa sampai pada akhir zaman. Amanat Tuhan Yesus itulah yang kita laksanakan hingga saat ini. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Setiap orang yang dibaptis dalam nama Yesus berarti dibaptis dalam kematiannya dan dikuburkan bersama-sama dengan Dia, supaya seperti Kristus telah dibangkitkan dari antara orang mati oleh kemuliaan Bapa, demikian juga kita yang telah dibaptis berjalan dalam hidup yang baru.
Dengarkan jugalah firman Tuhan Yesus Kristus yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada mereka supaya ia menjamah mereka. Akan tetapi murid-muridnya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, ia marah dan berkata kepada mereka, biarkan anak-anak itu datang kepadaku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang mempunyai kerajaan Allah. Maka sekarang marilah kita mengikrarkan pengakuan iman kita dengan mengucapkannya bersama-sama. 1, 2, ya. Turun hujan pada hari yang ketiga, bagi pula dari antara orang mati dan kuasa orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus dan Gereja yang kudus dan persekutuan orang kudus dan hidup yang kekal. Amin. Saudara telah mendengarkan firman Allah yang berkenan dengan baptisan kudus itu. Dan saudara telah mengikrarkan pengakuan iman. Maka sebelum anak-anak saudara dibaptis, jawablah pertanyaan-pertanyaan berikut ini. Ya, perhatikan pertanyaan berikut ini. Apakah saudara sungguh-sungguh menghendaki agar anak-anak saudara ini dibaptiskan ke dalam nama Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus, sebagaimana saudara ikrarkan dalam pengakuan iman rasuli itu? Apakah saudara mau berjanji untuk membimbing dan mengajar anak-anak saudara ini agar mereka mengetahui, mentaati dan melakukan firman Allah? Apakah saudara menyuruh atau mengantar anak-anak saudara ini ke gereja untuk mempelajari firman Allah dengan benar, seperti yang juga diajarkan dalam gereja ini, supaya mereka menjadi warga gereja yang hidup di dalam Tuhan Yesus Kristus? Demikian saudara telah berjanji di hadapan Tuhan dan jemaatnya yang bersekutu pada hari ini. Kiranya Tuhan menguatkan saudara untuk melakukan semuanya. Maka marilah kita menyerahkan anak-anak kita ini kepada Tuhan melalui baptisan kudus. Hanania Briela Hanania Huta Barat. Kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa, di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam kiranya berkat Tuhan turun atasmu, memelihara engkau dalam keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Jenny Dolok Saribu, kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam anaknya Tuhan Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Kiranya berkat turun atasmu untuk menjaga keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin.
Dominic Arel Manik. Kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Kiranya berkat Tuhan atasmu turun untuk menjaga keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Mana bapaknya? Elpano Partogi Sitompul. Kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa, di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Kiranya Tuhan memberkati engkau, menjaga keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Selamat ya. Clarissa Natania Bornengo. Clarissa Natania Boru Nainggolan. Kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Kiranya berkat Tuhan turun atasmu, menjaga keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Railin Klestia Lumban Gaul. Kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa, di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus, dan di dalam nama Roh Kudus. Kiranya berkat Tuhan turun atasmu, menjaga keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Arkaciel Richard Manulang. Kubaptiskan engkau di dalam nama Allah Bapa dan di dalam nama anaknya Tuhan Yesus Kristus dan di dalam nama Roh Kudus. Kiranya berkat Tuhan turun atasmu, menjaga keluar masukmu hari ini sampai selama-lamanya. Amin. Mari kita bangkit berdiri. Kita berdoa. Ya Allah Bapa kami yang di sorga, dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami telah menyerahkan anak-anak kami ini kepadamu dan kami percaya bahwa engkau telah menerima dia menjadi anak-anakmu melalui baptisan kudus ini. Sehingga mereka telah masuk ke dalam persekutuan orang-orang kudus dan menjadi ahli waris dalam kerajaanmu.
Kuatkan dan teguhkanlah iman orang tua anak-anak ini. Curahkanlah Roh Kudus-Mu kepada mereka agar dapat membimbing anak-anak ini untuk datang kepadamu, sehingga dia bersama-sama beroleh keselamatan yang kekal di dalam kerajaan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Amin. Silakan duduk kembali. Kita bernyanyi. Sahat mahita tuna papamu pangalian alai tajaloma turpuk ringok tu peliatai ima sian Matius 2 ayat 10 sada songonoma didok disi. Laos dibongoti ma bagasi gabe di idama dak danaki doho si Maria ina nai dungi manuk manasida marsoba tu dak danahi dirukari ma artanasida sere hamidjon dohot akka na anggur persobon nasida tu ibana. Saat disima hatani di badak.
ap jongjong mahita saluna. Tapasahat ma peliata to matadibata martang yang mahita. Ale dibata amanami jadi bodo gijang di parhato rohanami do sian uduk ni rohanami hodo mual ni nasa ulibasa na mauli utus. Dison hupasa tame do pelian hamuliaton nami tuho. Say jala pasu pelion namion asa gabi dalan panidangyon parsauran dohot ulaun asini roha di huriamon. Bahen ma ngulunami gabi pilihan na hobara tulomo ni roham. Jala persidohot parohon harajaunmu. Holong hasitongan dohot adememu di sadok portebion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asa say toktong mandok muliate hami tuho. Di bagasan guarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami jadi managijang saya pinaribadi maguarmu saya romaharajaanmu saya satmo romani roham di bantongonon songonan di managijang lehon ma dihami sadaron hangulon siapari saya sama dosa nami songon panisa nami di dosa nidongan namar dosa to hami unang hami togihon to pangunjunan palua mahami sian pangado. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di bata mahamu. Di sondakon Tuhan di bata ma bohina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina Tuhamu. Jala di pasaurma damena tuton di munabi. Amin. Salam, Tuhan Yesus memberkati.